La vérité de la vie, elle se cache parfois dans un mensonge perpétuel. On se la raconte, on se dit souvent que si je me cache, si je cache cela, alors je trouverai meilleur. Je trouverai une vie, quelque chose à promettre, un envie, une misère peut-être à détruire. Mais on se cache de sa propre existence et on arrive à tuer le temps, à ne rien faire, à attendre que ça se passe. Tout ceci dans un perpétuel combat qu'on mène contre soi-même, qu'on essaye à tout prix avec acharnement de mener dans un monde parfois hostile, parfois amical, et le plus souvent très dangereux. Ceci certes, c'est l'avenir, le devenir de tout à chacun. Un être humain, un être vivant, un être de la terre, du sol ou de la mer, quel que soit le milieu. On en vient à se demander, à regarder parfois sans rien voir, à écouter souvent et à tout entendre. La perte, le regard vide sont les monolithes de tout à chacun. Je sais, parfois ce raisonnement se résume à rien. On a plutôt tendance à se divertir, à rire pour oublier que oui, on vit une existence parfois misérable, quelle que soit notre fortune. Parce qu'après, elle nous attend juste à côté, toute rouge de sang ou de fer. La mort, toute triste. Elle nous veut aucun mal, non. Juste, elle veut s'assurer que on a bien été vivant une fois et qu'il faut penser après à ceux qui ne sont pas encore venus vivre aussi, goûter un peu à ce plaisir éphémère qu'est la vie, quel que soit le temps d'un baiser, le temps que la lumière qui, au bout de notre âme, s'amenuise et nous indique qu'il est temps, il est l'heure de gagner l'habitat éternel, là où le cœur vit, non de la raison, non de la passion, mais de l'humilité et des vertus les plus louables. Ne fût-ce qu'un grain d'atome, ne fût-ce qu'un minuscule petit insecte. Voilà la raison pour laquelle ceci est mon message pour toi, petit homme, pour toi, amas d'atomes.